يا حبيبي يا محمد رضي الله تعالى وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولجميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والقرابة وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين ولجميع الملائكة المقربين ولجميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمبشرين والسادة الصوفية المحققين وإلى أرواح جميع الأولياء من مشارق الأرض ومغاربها وبخصوص الأم نشيد خديجة بنت الخويلد وإلى رسيدنا أبو بكر الصديق وإلى رسيدنا عمر بن الخطاب وإلى رسيدنا عثمان بن عفان وإلى رسيدنا علي بن أبي طالب وإلى رسيدنا الحسن والحسين وإلى روح الإمام علي زين العابدين وإلى رسيد الصغا وإلى روح الإمام حسن البصري وإلى رسيد الصغا وإلى روح الإمام جنيد البغدادي وإلى روح الإمام سفيان الثوري وإلى روح الإمام أبو حنيفة وإلى روح الإمام مالك بن أنس وإلى روح الإمام محمد بن إدريس الشافعي وإلى روح الإمام أحمد بن حنبل وإلى روح الإمام أبو الحسن الأشعري وإلى روح الإمام أبو منصور الماتريدي وإلى روح حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي وإلى روح سلطان الأولياء السيد شيخ عبد القادر الجيلاني وشيخ إبراهيم الخلوتي وشيخ محمد سمن المدني وشيخ محمد أرشد ابن عبد الله كلمبين البنجري وشيخ شهاب الدين البنجري وشيخ محمد ابن عمر البنتني وشيخ زين الدين السنبوي وشيخ علي بن عبد الله البنجري وشيخ محمد شرواني عبد بغيل البنجري وشيخ محمد سني البنجري وشيخ محمد ترميج صالح محفوظ البنجري وشيخ زكريا البنجري وشيخ إسماعيل البنجري وشيخ محمد أرضي البنجري وشيخ حسن البصري البنجري وشيخ محمد نافس البنجري وشيخ عبد الصمد بن عبد الجليل البنجري وشيخ عبد الوهاب البنجري وشيخ عبد الحميد البنجري وشيخ زين العلم البنجري وشيخ شعراني عارف البنجري وشيخ بدر البنجري وشيخ سمن مولي البنجري وشيخ محمد سلمان جليل البنجري وشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري جميع مشايخنا معلمنا وأستاذنا مدرسنا جميع آبائنا وأمهاتنا ولجميع والدينا جميع أولادنا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح شيخ إبراهيم اللقني شيء لله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin.
Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hibzal mursalin wa ilhaman malaikatal muqarrabin ya Rahman ya Rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi fariyadatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah kembali dapat beriktikaf di dalam ini masjid, berjamaah di dalam ini masjid, dan mudah-mudahan beriktikaf berjamaah kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga beliau, sahabat beliau, zuriat keturunan beliau, dan para pengikut beliau ila akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah pada malam hari ini, sambil menunggu tiba waktunya salat fardu isya, kita isi iktikaf kita, bertahan kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kita belajar menuntut akan ilmu yang mana mudah-mudahan apa nang kita pelajari, apa nang kita tuntut, Allah anugerahkan manfaat lawan kita dunia sampai ke akhirat. Amin. Pada malam hari ini sebagaimana biasa kita melanjutkan mengaji kandungan kitab Matan Jauharah Tauhid bagi Syekh Ibrahim Al-Laqani di halaman 23 ke 24. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarih fid dharaini amin. Kata musannif radhiyallahu anhu, halnya menyatakan pihak asma Allah yang maha tinggi. Wa indana asma'uhul azimah kaza sifatu zatihi qadimah wa ikhtira anna asma'uhu taufiqiyah kaja sifatu fahfajis sam'iyah, yakni kepada i'tikad ahlu sunnah wal jamaah radhiyallahu anhum. Asma Allah, nama-nama Allah Ta'ala nang maha tinggi, dan demikian sifat yang bangsa jati seperti sifat ma'ani dan ma'nawiyah, maka samanya itu tentu kadimnya, dan kaul nang rajih, kaul nang unggul, pendapat nang unggul bahwasanya asma Allah Ta'ala itu tauqifiyah, yakni barang yang dikhabarkan oleh syara
dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, dan demikian sifat, maka engkau peliharakan dalilnya pada syarak. Dan asma Allah yang mu'azzamah itu barang yang menunjukkan ia atas zat Allah, seperti lafaz Allah, atau barang yang menunjukkan atas sifat Allah yang qaimun, nang berdiri kepada zat Allah, seperti qadirun dan muridun. Nah, ini sifat Allah nang berdiri kepada zat. Nah, sifat Allah yang qaim kepada zat Allah Ta'ala, ya nang qadirun, muridun, itu telah dan barang sebagainya, maka namanya itu qadimun. Qadim namanya itu qadim sebab sama ia Allah Ta'ala dengan dia. Nah, maka asma Allah Ta'ala itu ada 3 bahagi. Pertama, barang yang menunjukkan atas zat Allah Ta'ala semata-mata, seperti Allah ini menunjukkan nama, nah, menunjukkan atas zat Allah Ta'ala semata-mata. Bila disebut Allah, itu menunjukkan diri Tuhan semata-mata. Nah, gak ada denang lain. Nah, kedua, barang yang menunjukkan atas sifat Allah Ta'ala. Nama inilah tadi, nama yang menunjukkan atas zat Allah Ta'ala, itu nama Allah. Itu menunjukkan zat Allah aja. Bila disebut Allah berarti menunjukkan dengan zatnya Allah. Kedua, ada asma, barang yang menunjukkan atas sifat Allah Ta'ala nang tiada berdiri bagi zat Allah Ta'ala. Sifat Tuhan tapi kada berdiri kepada zat sidin, seperti khalaqa, mencipta. Ini kada berdiri lawan zat sidin karena sebutannya khalaqa, yang maulah. Nah, dan seperti razik. Nah, khaliq lawan razik. Khaliqun mencipta, razikun memberi rezeki. Ini ngaran asma menunjukkan atas sifat Allah Ta'ala, tapi inya kada berdiri bagi zat Allah. Kalau qadirun tuh berdiri tadi. Nah, nang ketiga ini barang nama menunjukkan atas sifat Allah Ta'ala nang bangsa jati. Nah, jadi nang kedua tadi
barang nang menunjukkan atas sifat Allah Ta'ala nang kada berdiri bagi zat Allah seperti khaliqun dan razikun dan barang sebagainya. Ketiga, nah, asma Allah barang nang menunjukkan ia atas sifat Allah Ta'ala nang bangsa jati seperti qadimun, muridun, alimun, hayyun dan barang sebagainya. Maka yang pertama itu bahwasanya isim itu ain musamma. Isim itu ain musamma, diri nang bernama. Nah, dan yang kedua isim itu lain musamma, yang isim itu tiada ain musamma dan tiada lainnya musamma. Ini hanya perbedaan argumen dari Abul Hasan Asy'ari dan Imam Abu Mansur Maturidi. Nah, ada yang menyebut isim itu ain musamma, ada yang menyebutkan dan yang madahkannya tiada ain musamma dan tiada lainnya musamma. Jadi bukan ada yang memadahkan ain musamma dirinya nang bernama, atau nang kedua isim itu lain musamma, nang isim itu tiada ain musamma. Tadi isim itu lain musamma, nang isim itu tiada ain musamma dan tiada lain daripada musamma. Syahdan bermula kaul nang rajih, kaul nang unggul nih pendapat para ulama bahwasanya isim a'zam itu kada khusus ainnya. Nah, kada khusus ainnya. Nah, jadi nangaran ismul a'zam itu kada khusus dirinya. Nah, kada khusus dirinya. Dan kata setengah ulama isim a'zam itu Allah. Ada sebagian ulama menyebutkan ismul a'zam itu adalah Allah. Dan ada yang menyebutkan Al-Hayyul Qayyum. Ini ismul a'zam. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Hayyul Qayyum ini disebutkan adalah ismul a'zam. Makanya orang yang membaca ayat kursi imbah tuntung salat fardu semalam lah, lam yamna'hu ayyadkhulal jannah illal maut. Kadada nang mencegah inya masuk ke dalam surga kecuali mati aja. Karena inya kada mati maka belum lagi masuk surga. Muninya mati masuk surga. Tapi sembahyang, muka ada sembahyang biar bebuih membaca ayat kursi, mati kada masuk surga aja. Jadi berkait sekalinya ayat kursi ini dengan sembahyang fardu. Bila kita membaca ayat kursi mbah sembahyang fardu, mati mbah itu surga. Karena apa? Karena ada isim a'zam, ismul a'zam Allah. Jangan koler-koler membaca nenek. Nah, berapa puluh ribu malaikat turun mengawal ayat ini. Ini ayat khusus.
Sayyidul Ayah. Baca aja multifungsi ini enak apa aja. Hajat hendak kabul, bacaan ini. Penyakit hendak sembuh, baca ini. Urusan hendak mudah, baca ini apa aja. Nah, niat nang baik itu, baca aja ayat kursi ini. Dan ada pula sebahagian ulama mengatakan isim a'zam itu, ismul a'zam itu ya dzal jalali wal ikram. Jadi tadi ada Allah, ada al-hayyul qayyum, ada ya dzal jalali wal ikram. Maka orang yang membaca ya dzal jalali wal ikram amitna ala dinil Islam, ya dzal jalali wal ikram amitna ala dinil Islam, ya dzal jalali wal ikram amitna ala dinil Islam, mati membawa iman orang ini. Kenapa? Karena menyebut asmaul a'zam Allah subhanahu wa ta'ala. Penting banget kawan kita ini, nang kita jaga ini, harapan kita ini sampai ke mati kita kada talapas iman. Ini paling penting lawan di kita, menjaga iman ini. Nah, jangan lapas lawan kita. Maka supaya jangan lapas lawan kita, jaga i'tikad. Bila i'tikad bujur, iman kada tegelincir, tahu tegelincir, tegugur. Nah, maka menjaga i'tikad ini ilmunya adalah ilmu tauhid. Kada ada ilmu nang lain, ilmu tauhid ini nang menjaga i'tikad. I'tikad ini supaya iman ini sabit. Sabbatakallahu biqauli sabit. Kita minta ya muqallibal qulub sabbir qulubana ala dinik wa ta'atik. Ya Allah, tetapkan hati kami ala dinika, atas agamamu, wa ta'atika, dan taat kepadamu. Ini hati itu jangan berbulak balik untuk hal selain daripada bertaat kepada Allah dan atas berjalan di jalan agama Allah. Dikit lagi karena guru naik berdiri. Nah, dan di dalam hadis nang sahih bahwasanya Allah Ta'ala itu 99 asma, dan di dalamnya itu ada asma nang a'zam, nang tiada khusus ainnya. Dan kata jumhur ulama radhiyallahu anhum, tiada mengenal ismul a'zam itu melainkan nabi dan rasul dan aulia Allah Ta'ala. Jadi wali itu tahu ismul a'zam Allah, para nabi tahu, para rasul tahu. Nah, lawan para wali. Dan kata Syekh Sa'duddin bahwasanya asma Allah Ta'ala itu ada kalanya diambil daripada nafs zat, dirinya zat. Nah, dan ada kalanya diambil dari i'tibar, barang nang suatu daripada sifat uluhiyah. Dan ada kalanya diambil daripada sifat salbiyah. Ini menurut
Syekh Sa'duddin lah. Ada yang diambil daripada nafs zatnya, diri zat, dan ada kalanya diambil dari i'tibar. Nah, i'tibar ini jadi kita mah ambil i'tibar itu, nah, ma'ibrah, mengungkapkan barang suatu daripada sifat uluhiyah, ketuhanan. Dan ada kalanya diambil daripada sifat salbiyah. Napa? Kidam baqa mukhalafah lil hawadis qiyamuhu binafsi wahdaniyat, itu telah. Nah, ada kalanya diambil dari ini nih. Nah, dan ada kalanya diambil daripada sifat idhafiyah, sifat bersandar yang disandarakan. Dan ada kalanya diambil daripada sifat af'al, sifat perbuatannya. Maka sebab itulah banyak asma Allah Ta'ala. Karena sebab ini mati banyak nama Tuhan. Dan adapun isim a'zam itu, ismun a'zam itu, maka yaitu qadim. Dan lagi sifat Allah Ta'ala nang bangsa jati. Dan adapun sifat af'al itu, maka yaitu ikhtilaf jumhur ulama seperti barang yang telah tersebut. Dan adapun sifat salbiyah ini, maka yaitu telah tersebut di dalam ikhtilaf ulama. Dikit lagi. Dan asma Allah Ta'ala itu tauqifiyah, yakni barang yang dikhabarkan oleh Allah Ta'ala dan hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan ijma' jumhur ulama radhiyallahu anhum. Dan tiada harus menamai ia dengan nama akan Allah Ta'ala, melainkan dengan izin syara di dalam isti'mal akan dia, di dalam pemakaian akan dia. Dan barang yang tiada dikhabarkan oleh syara atau tiada memberi izin ia di dalam isti'malkan dia, menggunakan dia, halnya yaitu tiada memberi ibham, pemahaman bagi barang yang mustahil di dalam hak Allah Ta'ala, dan halnya memberi madah bagi sifat uluhiyah. Maka pada mazhab ahlu sunnah wal jamaah yaitu tiada harus demikian itu, dan pada mazhab mu'tajilah. Dan kata Imam Ghazali radhiyallahu anhu, harus ia di dalam sifat Allah Ta'ala, dan yaitu barang yang menunjukkan ia atas kemuliaan nang zaidah atas zatnya, sifat kemuliaan nang tambah atas zatnya. Dan tiada harus ia di dalam ismullah, nama Allah Ta'ala, dan yaitu barang yang menunjukkan atas nafs zat, yaitu dirinya zat. Dan tauqib, nah tawakub sidin nih Imam Harmain di dalam demikian itu. Wallahu alam wabillahi taufik. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Udah sampai kita kajian dulu ke asma lah. Tumat barang guru berdiri sambil minuman habis ke udah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, tadi nama Tuhan, asma Allah, asma, nah asma Allah, nama Allah. Tahu nama-nama Tuhan. Tadi ada yang menyebutkan Al-Hayyul Qayyum.
Ada yang menyebutkan jala wal ikram. Al hayyul qayyum, ya zal jala wal ikram. Ada bukan? Nah, Allah. Oh, ini bicara asma ini panjang benar sebenarnya, para sampai para filosof ikut. Nah, ini sempat diperdebatkan sebutan antara orang Nasrani dengan orang Islam. Orang Islam menyebut Allah, orang Nasrani Allah, jadinya lah. Nah, kayak apakan itu tuh, kan? Nah itu dah. Nah, kita disuruh ma'rifahi. Ini dari dibacakan tadi sudah insya Allah paham kita dan mengerti lah bahwasanya asma Allah itu memang tiada terhingga, ya, tidak ada batasan. Nah, tetapi ada yang berkait dengan zatnya, menunjukkan asma itu kepada zat Tuhan. Ada asma tadi menunjukkan sifat. Ada asma tadi menunjukkan af'al. Nah, lalu kajiannya tauhid kan ada tauhid zat, dua tauhid sifat. Allah berallah. Tauhid sifat. Nah, ketiga ada tauhid asma. Nah, yang keempat adalah tauhid af'al. Af'al. Nah, kesemuanya ini bila sudah belajar, ini belajar tauhid zat, belajar tauhid sifat, belajar, tapi belum habis kita belajarnya lah. Tauhid sifat nih, nang sifat 20 nih. Nah, artinya sampai ke titik penghabisan, sampai kamu takalimun belum kajian dalam kitab nih kita lah. Cuma secara anunya tuh sudah disebutkan pembagian-pembagiannya dan pemecahannya. Udah ngajian setumat dulu. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah.
akbar. La ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wa salatu al-qa'imah bi sayyidina Muhammad wa sallallahu fadilah wa syarafa darajatal aliyatar rafi'ah wa ba'su maqama mahmudan alladhi wa'ata innaka la tukhliqul mi'ad. Secara garis besar kajian yang dibahas, yang diuraikan di dalam kitab Usuluddin, di dalam kajian Usuluddin atau kajian tauhid, ini pembahasannya cuma memang 3 nih, kita pahami dulu. Pertama, pembahasan di dalam kajian tauhid Usuluddin itu adalah uluhiyat. Ini bahasa kita ketuhanan. Nah, kemudian ada yang dibahas pulang di dalam kajian ilmu tauhid, itu ada nubuwiyat, kenabian. Nah, ini kajiannya. Yang ketiga adalah sam'iyat, apa yang didengar dari kabar yang disampaikan oleh Nabi. Nah, yang didengar. Nah, ini kajian ilmu Usuluddin. Ini termaktub di dalam kitab, nah, Risalah fi Aqaidil Iman, yang disusun oleh Syekh Abdurrahman Siddiq. Nah, Mufti Indragiri. Nah, anak Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Afif yang mengangkat tihang guru nang di Matapura nang 4 buting di Masjid Al-Karamah itu kan kada dihancur, dipertahankan oleh ulama Matapura. Itu dikarenakan perjuangan Tuan Guru Waliullah, nah, Muhammad Afif ini bisi anak Wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, anak cucu, nah, itu daripada Datuk Kalampayan Abdurrahman Siddiq, Mufti Indragiri, Datu Sapat Jurang Tambilahan Riau. Di antara kitab sidin Risalah fi Aqaidil Iman. Ada lagi kitabnya Amal Ma'rifat. Nah, Almal Ma'rifat ini yang diajarkan guru Bangil lawan para ulama-ulama di Bangil, nang anak mengajar, anak belajar ilmu. Nah, ilmu Usuluddin ini disuruh bacakan. Jadi sidin ini bisa abah sidin tuh ya nang mencari kayu ke mana, ke hutan Kalimantan ini, mencari kayu ulin nang kada bepotong-potong, nang sabetangan, nang menjadi tihang guru di Masjid Al-Karamah itu. Tuh 4 buting kalau tihangnya tuh. Nah, isidin seorang namanya Han. Nah, si Muhammad Afif nih. Mulai hutan keluar, soranganan dalam hikayat tuh. Kada bakawanan. Nah, di sini kada kawa dicarna oleh haka. Nah, artinya kajian tauhid ini hanya uluhiyat, kenabian, ketuhanan, kenabian nang dihabarkan di dalam syar'i oleh Nabi. Nah, lalu tauhid tadi ada tauhid zat, tauhid sifat, tauhid asma, tauhid af'al. Ini bila sudah belajar ketiganya ini, sudah belajar dan diberi oleh Allah kepahaman tauhid zat tuh nang diri Tuhan tuh ya laisa, sudah binya laisa kamislih itu sudah mantap di dalam hati. Iyam tuh sudah kada ada lagi kaifallah, ainallah, di mana Allah, bagaimana Allah, tuh kada ada lagi nang itu hakul yakin sudah tauhidnya ma'asakan zat Allah Ta'ala nang laisa kamislih, tik, jangan dikembangi lagi, sudah beres nih.
Nah lalu tauhidus sifat. Nah tauhidus sifat ini kada beres jadinya apabila kita kada paham makna yang dikandung oleh la ilaha illallah lawan Muhammad Rasulullah. Nah ini nang kita harus paham maknanya. Makanya diulang-ulang oleh guru tuh supaya bahari guru belajar kayak ini juga diulang-ulang, bahkan beberapa tahun diulangi masalah ini supaya hati kita ini mantap, i'tikad kita ini hakul yakin gitu. Nah supaya ketika kita mau ucap la ilaha illallah sudah isinya 50 akaid ini nih. Nah ini nih paham nih, ketika mau mengucap Muhammad Rasulullah udah paham 18 akaid nih. Artinya jumlah keduanya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ini 68. I'tikad ngarannya. I'tikad tuh kepercayaan yang teguh yang kadada keraguan lagi di dalam hati kita. Itu ngarannya i'tikad. Nah, i'tikad orang ahlu sunnah wal jamaah ya nang 68 ini ketika kita mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, dari ini nantinya akan berbuah. Ini kan ini ngaji sifat dulu. Nah, tauhid sifat kita kaji. Nah lalu kita mengaji mulai sifat wujud. Kenapa aja 20? Iya semalam rancak diulangi sudah, karena ini ada dalilnya dalam Quran yang 20 nih nih. Dalilnya ada dalam Quran, dijelaskan oleh Nabi. Memang sifat kesempurnaan Tuhan tuh kita wajib keyakinan modal pertama kada bebatas, hanya Tuhan aja yang tahu. Sifat kesempurnaan Tuhan tuh kada terhingga. Mustahil sidin bersifat-sifat kekurangan tuh ijmal ngarannya tauhid secara global. Tetapi nang terperinci nang tafsilnya iya wajib kita nang 20 ini paham. Nah di mapa untuk mendapatkan kepahaman? Kada mungkin kita dapat kepahaman sendiri tanpa belajar. Al ilmu bita'allum. Ilmu itu dengan belajar. Maka untuk memahami sifat Allah maka harus belajar. Maka disitulah talabul ilmi faridah ala kulli muslimin. Nuntut ilmu itu fardu. Ya, memang dapatnya itu kada fardu, nuntutnya nang fardu. Nah berarti ketika sudah belajar kada diberi juga kepahaman oleh Allah, sarahakan aja sudah lawan Allah. Cuma insya Allah dengan banyak mendengar, banyak belajar, akhirnya diberi oleh Allah kepahaman ini. Nah kemudian tadi kita masuk ngaji mengenai asma Allah, tauhidul asma. Artinya nama Tuhan tadi kada terhingga. Ismul A'zam Tuhan aja kan kada terhingga. Namun Ismul A'zam nama kebesaran Tuhan ini Allah nang ini menunjukkan zat sidin aja tadi kan, diri sidin semata. Jadi bila sudah nang disebut Allah berarti menunjukkan diri sidin semata. Nah, kada menunjukkan sifat sidin kan itu lah. Sifat sidin seperti tadi khaliq, khalikun, razikun. Nah ini katanya isim fa'il, khalikun nang mencipta, razikun yang memberi rajaki. Nah berarti kan ini menunjukkan daripada sifat. Nah sedangkan Allah ini menunjukkan diri sidin seorang. Bilanya khalik ini menunjukkan sifat Tuhan. Nang maulah Allahul ladzi khalaqas sama. Oh kenapa? Nah bila disebut khalik ya sudah disebut Allah nang mencipta. Bila disebut razik berarti Allah nang memberi rezeki gitu. Nah jadi ini nama Tuhan razik nang memberi rezeki, berarti menunjukkan sifat nang memberi rezeki. Nah paham sudah nih ini mulai sudah kita, artinya ini pembahasan para ulama aja, ya jal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, ismul a'zam tadilah. Nah ada juga yang memadakan sifat salbiyah nih tah. Nah salbiyah teh. Nah salbiyah teh ismul azam, qadim dolah nih tah, baqin. Nah kemudian
sudah ngaji nang 1, 2, 3 nang ngaji nang keempat lagi. Nah, tauhidul af'al, ma'asa'akan di dalam segala perbuatan. Nah, ini yang paling penting. Amalannya sudah belajar nang ini, ujar guru bahari melajari, abah guru sekompol belajari, majari, guru-guru nang lain pun ulun belajar, kayak ini juga melajari. Artinya bila sudah belajar tauhidul zat, sudah belajar tauhidul sifat, sudah belajar tauhidul asma, sampai diberi kepahaman dari Tuhan. Nah, belajar pulang tauhidul af'al. Ini nang dipakai amalannya nih ya nih, nah amalan orang bertauhid. Nih orang bertauhid. Nah, tauhidul af'al artinya ma'asakan dalam segala perbuatan, baik perbuatan kita, nya kan perbuatan tuh ada itirari ada nang jadi suranganannya, ada nang diusahai. Nah, ada nang diusahai, ada nang jadi suranganannya. Jadi baik nang jadi suranganannya ataupun nang diikhtiari, nang diusahai, ada ikhtiariyah, ada itirariyah, ada nang jadi spontan. Artinya jadinya itu tanpa diusahakan oleh manusia, Tuhan sendiri nang menjadikan. Nah ada juga nang menjadikan melalui diusahakan oleh manusia. Ini af'al berataan. Jadi ujar guru bahli malajari, nakai ujar sidin, nangaran orang melihat Allah, melihat Allah. Ini maksudnya ujar sidin, hati ikam menyaksikan af'al Allah. Nah, af'al Allah ini hati ikam jasiden, hati ikam menyaksikan af'al Allah, mata ikam menyaksikan ciptaan Allah. Nah, ada li kita kadang menyaksikan ciptaan Allah nang ada deh. Ini orang nang disebut melihat Allah. Hati melihat perbuatannya, mata melihat ciptaannya. Betauhid dah. Nang kayak ini aja hati dijaga. Ngarannya kan tauhidul af'al. Menjaga hati melihat perbuatan sidin. Jangan sampai hati ini melihat seorang berisi perbuatan, belum lagi mentauhidkan Allah. Mun kita rasa berperbuat, belum lagi bertauhidul af'al. Karena kita kadang menyaksikan perbuatan sidin. Pahamlah? Jadi hati kita nih namanya nyaksiakan. Ayuha bahasa nang halus lagi marasa. Apalagi marasa. Nah, marasa ini nang iya. Marasa akan af'al Tuhan, baik di luar diri kita ataupun di diri kita. Marasa akan, kalau bahasa murakabahnya, nah musyahadah, hati ini musyahadah, menyaksiakan nyata gawian sidin, nyata af'al sidin, tuh ujar hati. Kadang marasa nyata gawian kok, nah nyata nah aku berdiri jan, berarti kadang melihat af'al sidin. Ini nang maksud guru tuh nang ujar sidin bahari malajari, ngini aja nang di hatimu dijaga agar hatimu ini memandang af'al Tuhan.
Itu ngarannya orang melihat Tuhan. Orang melihat Allah tuh orang melihat af'al Allah. Hatinya menyaksikan af'al Allah. Matanya melihat ciptaan Allah. Lalu tadi khalik khalik ini nang mencipta. Nah, mencipta. Pemerataan dicipta Tuhan, langit dicipta Tuhan, bumi dicipta Tuhan, makhluk hidup dicipta Tuhan, banyu dicipta Tuhan, hujan dicipta Tuhan, ujar bahasa Banjar dijadiakan Tuhan. Jadi kita nih menyaksikan mata kita nih nang dijadiakan Tuhan. Itu ngarannya melihat Tuhan. Melihat Tuhan lawan mata, melihat yang dijadiakannya. Melihat Tuhan lawan hati, menyaksikan af'alnya. Tek, jangan diubah-ubah. Jangan diubah-ubah nih kayak ini aja. Paham lah? Ada ini percuma juga kita muntung bapander lah, muntung kita nih bapander cuma kada marasa. Nah, kada marasa sidin nang memandirakan. Berarti bahasa tauhidnya apa? Kalam sidin nang itu. Nah, ini kalau tingkat kepanaan sudah kebakaan billah, mengajinya nyaman aja, prakteknya kada kawa mu bisi daya. Nah, rasa ini disuruh merasa akan hati ini melihat perbuatan Tuhan, mata menyaksikan nang diulah Tuhan, nang dicipta Tuhan. Berarti berataan ini dicipta Tuhan, bergerak dicipta Tuhan, berdiam dicipta Tuhan, bertakbir Tuhan menciptakan. Nah, nang angkat ini nah Tuhan juga menciptakan. Nang bersuara nang Allahu Akbar Tuhan juga nang menjadikan mintu toh. Lalu bahasanya kalau dalam kajian ilmu, nah jalan Nur Muhammad nih lah. Nah, lalu rancak kalau guru mau ulangi itu supaya nyaman merasuk. Nah, parasukannya, nah lalu ujar guru Bahari malah jadi mengkombinasiakan sidin nih. Jadi ini Muhammad. Nah lalu ujar sidin Muhammad. Yang balaku bahasa kita beperbuat. Nah, ini Muhammad yang balaku, Muhammad nang beperbuat. Di sini Allah. Nah, Muhammad nang balaku, Allah yang melakukan. Nah, berarti garis miring Allah nang Nah, pahamlah? Dari nama Tuhan ini ada nama asma Allah 99 ngarannya Nur. Kita nih Masjid Ibnur. Nur ngaran Tuhan 99 ngaran Allah ada Nur. Lalu ada kajian belajaran ngarannya belajar Nur kada Nur Muhammad di seberataan. Paham lah? Ini bilanya mengaji asma ini kada ada lagi istilah ngopok ngaji Nur Muhammad. Berarti kada tahu di asma Tuhan ngaran Nur. Walillahil asmaul husna pad'u biha. Berdoalah engkau dengan nama itu, minta tolonglah dengan nama
itu. Dekatkanlah dirimu dengan nama itu. Diri ini mun hendak parak lawan Tuhan, mesti berdekat lawan nama Tuhan. Nama Tuhan Nur Muhammad. Nah jadi salah leh. Lalu piannya di mana? Pian menyaksiakan. Nah ini disuruh tadi musyahadah ngarannya, hati ini namanya nyaksiakan. Lalu kada ada lagi merasa asapa iyanya, asapa alimnya, asapa mintarnya, asapa pembungasnya, asapa pembisanya, asa tuh kada ada lagi. Karena nang contoh nang bacaan Muhammad, nang menjadi akan bacaan Allah. Pahamlah? Nang melihat Muhammad, nang menjadi akan melihat Allah. Nang bapandir Muhammad, nang menjadi akan pandir Allah. Lalu ngarannya dihalusi, ngarannya Nur Muhammad. Jadi disadari diyakini udah aku yakin. Nah aku yakin nang sembahyang Nur Muhammad. Nah kayak itu aja nyaman lah. Mana nyamannya pian nang kayak ini, nang sembahyang aku, nang menjadikan sembahyang Allah. Nah ini masih masuk setan nih kena bisa masuk nih. Nang sembahyang aku, nang menjadikan sembahyang Allah. Ini bujur tauhidul af'al kayak ini. Nang membaca aku, nang menjadikan bacaan Allah. Nang ruku aku, nang menjadikan ruku Allah. Bujur. Ini itikat bujur kayak ini dalam ibadah kita apapun. Nang baca Quran aku, nang menjadikan bacaan Quran Allah. Bujur aja. Tapi tadinding lawan Nabi Muhammad, kada ingat lawan Nabi Muhammad. Nah ini nang ngalihnya nih, payahnya nih. Maka semalam guru sudah kisahkan syarat amal itu diterima salawat. Makanya kita sembahyang itu per 2 rakaat kan guru suruh berkisah. Buya Hashim Ar-Raji itu bapandir lawan guru leh kita ini cakak kada salawat dalam sembahyang kada nang kawannya sembahyang kita ini bernilai di sisi Allah, kada nang husunya selain pada Nabi. Cuma nangaran ada salawat lawan Nabi, ujar Allah Ta'ala ku tarima sembahyangmu. Kita bertahlil ujungnya apa? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada kada salawatnya? Itu kita membaca pulang subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Ini tak katung-katung pajangan ini muka ada Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadi kan la ilaha illallah sekian ratus baca. Karena hati ini layau, Tuhan kada mandang nih tuh. Cuma karena tersambat kekasihnya, bersalawat lawan kekasihnya, ujar Tuhan ku tarima. Ujar Tuhan ku tarima karena ikam bersalawat lawan kekasih unda. Ikam menyambat kekasihku, ku tarima amal ikam nang ikam kada ingat tahun dia aku tuh. Per 2 rakaat kita bersalawat tahiyat awal sampai yang kemana? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Itu tahiyat awal. 2 rakaat ujar Tuhan sembahyang ikam tuh nang kada ingat lawan diaku, ya tuh ku tarima asal ikam bersalawat lawan kekasihku Muhammad. Paham ae leh. Niamun tahun angka ini, makanya abah guru tuh dihatikina isuk orangnya. Di hati orang isuk bisa kumpul orang nang ahli salawatnya apa? Orang nang karam lawan Rasulullah, orang nang karam lawan Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kayak apa? Ini karam ning ini nah, melihat Muhammad bukan amunnya menyaksikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dikehendaki oleh Allah. Maka ada yang bisa melihat lawan Nabi di alam mimpi, ada yang melihat Nabi di yaqzah, di secara nyata. Tapi harus dekat dulu diri ini lawan Muhammad ini. Mun kada mau dekat di mah banyak mimpi. Apalagi nak melihat. Orang ahli salawat, orang nang kumat kamit lidahnya berzikir dan bersalawat. Maka sidin manakan dalam pekajian sidin bersalawat ya sidin pasti sampai ke melawan Allah, pasti usul karena ini guru murabbi mursyid. 1000 bersalawat sehari dipastikan hendak mati dilihatakan surga. Siapa namanya nyambat? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kada bepandir kecuali wahyu Allah. Berarti ini wahyu Allah nang Nabi ucap nih nang kita pegangi janji Allah. Innallaha la tukhliful mi'ad. Allah kada menyalahi janji. Baca salawat 1000
melihat kena surga sebelum mati. Ada nang sebulan lagi mati, sudah dilihatkan nah surga pian. Kawa bapandir malaikat ijrah babila disambut sebulan lagi aja ijrah. Ayo. Kenapa ini orang dekat lawan Allah, dekat lawan Nur, dekat lawan Muhammad. Nah, bujur kada pian menyaksikan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Coba tadi pian, amun nang ruku aku, nang i'tidal aku nang menjadikan i'tidal Allah, nang sujud aku nang menjadikan sujud Allah, nang tahiyat aku nang menjadikan duduk tahiyat Allah, nang membaca tahiyat aku nang menjadikan bacaan tahiyat Allah. Maka ika mengucap asyhadu an la ilaha illallah, naik saksi aku menyaksikan nah kada ada Tuhan nang diibadahi hanya Allah, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Nah kayak apa nenek? Amun kita merasa berkatnya sidin, makanya berbuat terus. Jadi kita melihat barakat Nabi, makanya Nabi itu rahmatan wa ni'mah. Coba buka di dalam kitab Maulid Azabi, huwa rahmatun lil alamin wa ni'matun. Huwa rahmatun, Nabi itu jadi rahmat lil alamin wa ni'mah, jadi nikmat. Mun ikam kada ingat lawan Nabi, kada bakal nikmat beribadah habis saya kisah. Pahami ini baik-baik. Jadi belajar tauhidul af'al tadi deminto nah menyaksikan siapa. Lalu kita nih bujur ma aku la haula wala quwata. Kita melihat kekasih memuji kekasih, kekasih memuji kekasih. Lalu aku nih kada berdaya, aku nih kada berdaya. Ini siapa melajari? Abah guru sakumpul al-arif billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Banyak lagi guru nang lain melajari ulun nang kayak ini juga. Tasarah aja lagi. Hendak pian merasa pian nang ibadah Allah nang menjadikan ibadah, ayo aja juga. Cuma jalan guru nang kayak ini sidin. Mana tasarah pian aja dan lihati orang ahli salawat kayak apa? Allah muliakan. Allah tanamkan di hati hambanya kecintaan lawan walinya, padahal walinya itu sudah berada di alam barzah. Lihat orangnya kena esok hendak melihat orangnya seapa banyaknya hamba Allah didatangkan Allah ke tempat dekat pemakamannya dan memohonkan kepada Allah agar beliau diberi rahmat oleh Allah. Nah, itu orang ahli salawat, kekasih Allah subhanahu wa ta'ala. Mudahan kita nang kakak ini. Jadi tadi praktiknya bisa lah, praktiknya tadi bisa lah, sudah. Jadi nang melihat Tuhan, nang ngaran menyaksikan Tuhan itu hati melihat perbuatan Allah, mata melihat ciptaan Allah. Habis nyaman, sudah. Kayak ini aja, kayak ini aja, kayak ini aja terus. Nah dalam kehidupan ini. Kalau sidin yang menyaksikan perbuatan sidin, ada yang lagi takutan. Nah, gawian sidin. Nah, lihat kada? Mun sampet ini kada merasa juga sidin menggawiakan. Ayo, mun angka ini bang, lain tuh inol. Artis nih tak, nang bagus-bagus saja, merasa berjalan. Nah, af'al sidin. Ini bagi hidin menggawiakan nah. Ayo. Kada ingat lawan Tuhan. Menyaksikan kalau lawan Tuhan. Ini nangaran menyaksikan. Jadi tauhidul af'al ini ujar abah guru amalannya ngini pang tuh nangai. Lalu meniadakan nih tadi kan nang Muhammad nang balako, Muhammad nang baparbuat, Allah nang menjadikan perbuatan. Ayo berpisah kada kekasih lawan kekasihnya. Makanya Allah tuh innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sedikit barang nah. Mbah ini ampihan kita. Wallahu a'lam. Makanya inna itu harfu taukid inna. Nih kasih dikit mengaji. Innallaha
wa malaikatahu. Nah, ini innallaha, contoh pulang, inna ini ngaran aja nah, Zaidan qaimun. Nah, inna harfu nasbin manasapakan isma tarfaul khabar, marapakan khabar. Arti inna apa? Menguatkan. Berarti kalimat yang di belakang ini sangat istimewa. Penjelasan yang di belakang ini sangat istimewa. Mana? Nih ada pulang Jaidun. Nah, Jaidun qaimun. Nah, si Jaid berdiri biasa saja, tapi sesungguhnya Jaid itu berdiri. Ini kalau Allah malaikat bersalawat, kalau sesungguhnya, nah berarti sangat kalimat di belakang ini menunjukkan lah cerita atau kemuliaan yang luar biasa. Lawan siapa? Ini menunjukkan lawan Nabi Muhammad. Yusalluna alan tahu je sudah yusallun fi'il mudhari tufidu dawam terus-terusan gak ada bampihan. Nah kita bahas ning ininya nah berarti Nabi Muhammad tuh lah mendapatkan kecintaan Allah Subhanahu wa taala nang secara khusus untuk sidin. Jadi kada ada jalannya kita mau kada lawan sidin untuk ke sana. Jadi nang ada sunnah sidinnya jadi gawi diperbuat. Wallahu alam bisawab. Biar sedikit dulu lah. Mudah-mudahan kajian kita malam hari ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu yang manfaat on kita berataan dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Sebelum diakhiri, ulun menghimbau kepada saudara-saudara sekalian bahwasanya memang malam ini di pondok pesantren akan mengadakan peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW. Dan jadi kita ada pengajian hanya membaca Mi'raj di musola atau di masjid Nurul Muhibbin. Nang hendak berangkat silahkan kami besaruan. Kemudian besok hari itu akan dilaksanakan malam Senin ba'da maghrib, itu haul Abah Guru Sekumpul Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani di Ar-Raudhah Martapura. Jadi nang hendak tulak niat baik-baik mulai rumah. Pesan ulun, apabila ada orang memberi rezeki makanan roti, banyu, munkawa diambil, bawa kantongan, bawa tas kah. Munkawa ini pesan ulun aja bang, munkawa orang memberi diambil biayanya. Nasi ambil aja, kada tamakan kita basi, bulik ke rumah jamur, jadi akan baras aking kena 2 hari. Antukan itu kena bila masak buati baras haul tadi, mudahan berkat barataan. Niat hati kasana tulak hendak raih keberkahan sidin niatnya tuh hendak mendapat meraih berkah dari Allah Subhanahu wa taala karena mentakzimkan sidin, memuliakan sidin. Karena sidin orang yang dimuliakan Allah, orang yang dicintai oleh Rasulullah. Itu aja mudahan kita dapat keberkahan dari beliau. Itu niatnya. Nang berkendaraan, nang bermobil silahkan berangkat. Amunnya kada aur, meninya aur, gawi aur tipang dah. Nggak bisa tulak. Nang tulak ke sana terserah aja, nak tulak pagi, tengah hari, nak malam. Hendak kemarian tuh lah, mun malam napa pang pagi situ belikan deh orang. Mbah maghrib acaranya. Awalnya mbah maghrib. Ini aja nang ulun sampaikan, baik-baik memasang niat ketika kita hadir ke penyelenggaraan haulnya seorang kekasih Allah Subhanahu wa taala.
apa-apa kan niat pian nang baik-baik tuh nah, nang bisi penyakit mudahan sembuh. Nang paling penting kita minta kepada Allah agar kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah, barakat Rasulullah, barakat waliullah. Nah itu nah paling penting benar di kita lah. Nah itu aja nang guru sampaikan. Usikum nafsi bi taqwallah. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung kamar.